asai abangke neli po pirthe pen kache-o arni lo, lake November 30 mate Phaikuni 30, 2025. Lasi pini arni abangke neli po pirthe pen kache-o arni lo, Terang kachevoi arni lo. Lasi neli po amen ke Pongpra Terang. Lasi neli po aphan ansose akarjong chomrong me kapardun pameji aphan lapen aning parong verji aphan pini arni pirthe pen kache-o arni pusi nelitum hem isi chingvai chingsai pen neli po aphan kachekimo asai dengponlo. Lasi nelitum alangliphan pirthe dobom ahut pusitame chinghon-o lapen alangli mesen mesen asai angdeng tame nangthanponbom lapen alangli pirthe dobom ahut tame nelitum aphan kemesen sen asai angdeng nangthanponbom lapen alangliphan mate neli po Kangbura Terang pirthe dobom ahut nelitum aphan isi kemesen asai nangkeklempon lake rubber mate bebak arong tame erong rong di abangke nang-epilo. Lason nelitum tame laso rubber mate bebak erong rong ni pensi nelitum tame masapso ke avar asai longponlo. Lasi neli po aphan ansose chomrong me kapardun pameji aphan nelitum pini abangke kachekimo asai dengponlo. Mepai lapen neli po chepathe rapchom asomar ke sepen sebang athom soroso jo. Lasi pini arni abangke Phaikuni 30 mate November 30 arni lo. Lasi pini arni abangke neli po aphan chomrong me chomrong so kapardun longverji aphan lapen ning parongverji aphansi pini kachekimo asai dengponlo. Lasi pini asai deng abangke neli po aphan la-ansi pini abangke asai dengponchotlo. Kardom.